Aski urukipan taqinitaki. Aski urukipan yatichiri. Aski urukipan yatichiri. Waliki, qallantañan aymar yatiqäwimpi. Khitinakas yant'äwiru mantapxäta, ¿quiénes van a dar evaluación? Naya, yatichiri. Ya, kullaka, micrófono qhantayasim, cámara qhantayasim. Janiw uñstkiti. Está prendida mi cámara, profesor. No se visualiza. A ver, mientras otro. Ya, Emiliano. Siguiente, mientras. Khitisa, ¿quién más? ¿Nadie más? ¿Nadie más falta? Naya, yatichiri. Ya. Cámara qhantayasim, kullaka. Jichhakuch, aski urukipan, kullaka. No le escuché. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipan, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Elizabeth Mendoza Huanca. Kawkitätasa? Nayax aka Altupat markatätwa. Kuna luriritasa? Nayax arxatiritwa. Ah, kawkins irnaqta? Igual aka Altupat markan irnaqta, yatichiri. Ah, ya. Tataman sutipax kunasa? Gumercindo Mendoza Mamani. Mamamansti? Mamaxan Tomasa Huanca Quispe. Tatamax kuna luririsa? Tataxax, kunsatasa, jubiladowa. Ah, qawqha jilanïtasa? Nayaxa, nayampix kimsaqallqunipxtwa. Ah, jilir jilaman sutipax kunasa? Freddy Mendoza Huanca. Jupax kuna luririsa? Jupaxa militarawa. Ah, waliki. Jumax uywanïtati? Janiw uywanikti. Ah, ya. Jichhürux kuna urusa? Ay, ay, estamos bien. Jichhüruxa, no, no. Ay. Kuna maranktansa? Armt'asta, yatichiri. Ya, kuna maranktansa? Kuna, 200, no. 24 maraniwa. Ya, hay que practicar eso. Walik, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Ya, practica números. Khitimpisa? Nayarux, yatichiri. Ya, cámara qhantayasim. Ya, aski urukipan, kullaka. Aski urukipana, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayan sutixax Sonia Esperanza Aduviri Rodríguez. Kuna luriritasa? Nayax arxatiritwa. Kawkinkiritasa? Juzgados La Paz irkani, yatichiri, perdón. Kawkitätasa? Villa Copacabana, La Paz markata. Ah, ya. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux ñanqha. Kuna maranktansa? Uru. Kuna maranktansa? Maranktansa. ¿Qué año estamos? Ah, 2025. 2025 marawa. Ah, ya. Tataman sutipax kunasa? Tatajan sutipax Juan Aduviri. Mamamansti? Mamajan sutipax Dionisia Rodríguez. Ah, qawqha jilanïtasa? Janiw jilanïkti. Ah, ya, jumax uywanïtati? Janiw uywanïkti. Ah, ya. Kuna phaxsinktansa? Llamayu phaxsinktanwa. Ah, waliki, jikisiñkam kullaka. Jikisiñkama yatichiri. Ya, walikiskiw, juk'amp yatintaskakim. Ya. Gracias. Naya yatichiri. Ya, kullaka, aski urukipan. Aski urukipan yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayan phuqhat sutijaxa Mary Quispe Mamani satawa. Kawkitätasa? Nayax aka Moquegua marka Perú uksa tuqitwa. Ah, walik kullaka, kuna lurirïtasa? Nayax yatichiritwa. Kawkins yatichta? Nayax aka Sacuaya uksa tuqinwa. Ah, tataman sutipax kunasa? Tatajan sutipax Antonio satawa. Mamamansti? Rosa Mamani satawa. Qawqha jilanïtasa? No se logra escuchar. Qawqha jilanïtasa? Mä jilanïtwa yatichiri. Ah, ya. Sutipax kunasa? Jupan sutipaxa Rumi Isaías satawa. Ah, waliki, kullaka. Anchitax kunapachas Perú markana? Anchitax, este, phiqsa alwat, 21 alwat saraqaw yatichiri. Ya, kuna maranktansa? Jichha marax 2025 marawa. Waliki, jikisiñkam kullaka Mary. Jikisiñkama yatichiri. Waliki, yatintaskakim. Khitimpisa, ¿quién más? ¿Nadie más falta? Jisa. Ya, kullaka, jisa, jisa. Aski urukipan. Aski urukipanay, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayan phuqhat sutijax Diana Pilar Huaranca Roque satawa. Kuna lurirïtasa? Saguritwa, en taller. Ah, kawkitätas kullaka? Lima markatatwa. Ah, waliki kullaka. Tataman sutipax kunasa? Tataman sutipax Gregorio Santiago Huaranca Condori. Mamamansti? Luz Roque Guerra. Qawqha jilanïtasa? Mä jilanïtki. Jilaman sutipax kunasa? Huaranca Roque. Jupax kuna luririsa? Jupax jakuriwa. Ah, waliki. Jumax uywanïtati? Jisa. Kuna uywanïtasa? Jisa. Pä phisinïtwa. Kuna saminis phisimaxa? Chillarampi, Petunia chillarampi, Molly walja saminiwa. Atigrado. Ah, ya. Waliki, jichhürux kuna urusa? Ñankan, ñankan uruwa. Kuna maranktansa? 2025 marawa. Waliki, kullaka Diana, jikisiñkama. Jikisiñkamay, yatichiri. Ya, walik, yatintaskakim. Khitimpisa? Khitimpis, khitimpisa? Ah, ya, kullaka, aski urukipan. Aski urukipanay, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Naya sutijax Adriana Marcela Mendoza Bautista saptaxwa, yatichiri. Kawkitätasa? Nayax Caja Ferroviaria La Paz, La Paz tatwa. Kuna luriritas, kullaka Adriana? Nayax kulliritwa, yatichiri. Kawkins irnaqta? ¿Dónde trabajas? Nayax Oruroratwa, yatichiri. Ah, waliki, qawqha jilanïtasa? Yatichiri, otra vez no le escuché bien, perdón. Qawqha jilanïtasa? Nayax 30, yatichiri. No, ¿cuántos hermanos tienes? Jila es hermano. Nayax kimsa, yatichiri. Jilïr jilaman sutipax kunasa? ¿Qué se llama tu hermano mayor? Iván, Iván satawa, yatichiri. Kuna luririsa? Kuna luririsa, yatichiri? No, tu hermano, de tu hermano estamos hablando. Kuna luririsa? Arxatiri, yatichiri. Ah, waliki. Kuna phaxsinktansa? Kuna, kuna. No, practica, Adriana. No es suficiente. Siguiente. Khitimpisa? ¿Nadie más? Naya, yatichiri. Ya, cámara qhantayasi. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipan, aski urukipanaya, yatichiri Román. Phuqhat sutimasti? Phuqhat sutimax Sofía Ana Chuquimella satatwa. Kuna luriritasa? No, no, perdón. Perdón, perdón, la pregunta, por favor. Kuna luriritasa? Kawkitätasa? La Paz Altupataru, yatichiri. Ya, kuna luriritasa? Nayax yatichiritwa. Kawkins yatichta? Colegio San José. Jichhürux kuna urusa? Paksuru, paksuru. Kuna maranktansa? Kuna maranktansa? Anchhitax kuna pachasa? Este, 2000. 5, 2025. Anchhitax kuna pachasa? Anchhita. Ya, Sofía, practica, no es suficiente igual. Me he puesto nerviosa, yatichiri. No, no es suficiente. A ver, khitimpis, a ver, ¿quién más falta? ¿Alguien más va a dar examen? ¿Nadie más? Chiri. Ya, aski urukipan. Naya. Aski urukipan, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Phuqha suti. Sin leer, sin leer. Phuqha sutixa Elsa Sarabia Calbucurawa. Kawkitätasa? Arica, Chile markantwa. Kuna luriritasa? Nayax yakuritwa. ¿Qué es eso? Contador. Jakhuri. Jakuritwa, jakuritwa, sorry. Jichhürux kuna urusa? Jichhüru ñanqha uruwa. Kuna maranktansa? 2005niwa. Tataman sutipax kunasa? Tataxa sutipax Juan. Mamamansti? Carmenwa. Qawqha kullakanitasa? Kullakanitasa. Ay. No. No tengo hermana. Ya, no es suficiente, Elsa, estás leyendo. No, no estoy leyendo, profe. Sí, estás leyendo las preguntas y las respuestas. Practica, Elsa. Ya, gracias. Khitimpisa, ¿quién más? ¿Nadie más? Esto es el último día. Ya pues. ¿Nadie más? Ya. Entonces, ahí cerramos. Naya, yatichiri. Ya, a ver, cámara qhantayasim. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipan, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayan sutixa Ana Karina Ángela Charca Chuquimia satätwa. Kuna luriritasa? No, yakichiritwa. Kawkitätasa? Colegio San José de Fe y Alegría. ¿De dónde eres? Kawkitätasa? La Paz marka. Tataman sutipax kunasa? Tataxam sutipax Ángel Giovanni Charcas Conde. Mamamansti? Ana Sofía Chuquimia Echazú. Qawqha jilanitasa? Perdón, yatichiri. Qawqha jilanitasa? Janiw. Janiw kullaka, janiw jilata. Ah, ya, jichhürux kuna urusa? Phaxsi uru. Kuna maranktansa? 2025. Anchhitax kuna pachasa? Phaxsi uru. ¿Qué hora es ahorita? Kuna pachasa? Maya, paya, kimsa, pusi, phisqa. Suxta, 6 aylwayt. Kuna uywanïtasa? Mä anu. Sutipax kunasa? Chiara. Ah, Canela. Ah, walik, jikisiñkam kullaka. Jikisiñkam. Ya, hay que practicar números, lo más básico, ¿ya? Y otros aspectos. Khitimpisa. Khitimpis, khitimpis. Naya yatichiri. Ya, aski urukipan cámara qhantayasim. Ya. Chakuch, aski urukipan kullaka. Aski urukipan yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayan sutijax Lisette Gertrudis satatwa. Kawkitätasa? El Alto patan, no, El Alto markatwa. Kuna lurirïtasa? Yatiqiritwa. Kuns yatiqaskta? Ukanay yatichiri, nay lurasi, para el futuro, no sé. Tataman sutipax kunasa? Tatapax Anacleto satawa. Mamamansti? Mamajasti Angélica satawa. Qawqha kullakanïtasa? Kimsa. Jilïr kullakaman sutipax kunasa? Mariela satawa. Jupax kuna luririsa? Yatichirixiwa. Ah, ya, waliki. Kuna maranktansa kullaka? 2025 maraniwa. Maranktanwa, no. Maranktanwa. Ya, kuna phaxsinktansa? Phaxsi uruwa. Phaxsi. ¿Qué día estamos? ¿O qué mes estamos? Mes. Llamayu. Ya, responda. Llamayu phaxsiniwa. Phaxsiwa o phaxsinktanwa. Phaxsiwa. Ya. Jikisiñkam kullaka. Jikisiñkama yatichiri. Ya, hay que seguir practicando muchos aspectos, ¿ya? Khitimpis. ¿Alguien más? Ya, entonces, hasta ahí llegamos. Naya ya. Ya, último entonces. Hoy día es el último día, ¿ya? A ver, aski urukipan kullaka, cámara qhantayasim. Aski urukipan yatichiri. Phuqhat sutimasti? Naya, phuqhat sutixa Jenny Medina López. Kawkitätasa? La Paz markatatwa. Kuna lurirïtasa? Nayax yatiqiriwa. Kuns yatiqaskta? Administración de empresas. Kawkins yatiqaskta? En un instituto. Ah, ya. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux inti uru, inti urunsa. Kuna maranktansa? 2025. Sí, 25. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Román. Mamamansti? Mamaxan sutipax Valentina. Walik, jikisinkam kullaka. Jikisinkam yatichiri. Ya, waliki, khitimpisa? Khitimpisa? Ya, walik, ukhamaxa, ukharu aymar yatiqäwin tukuytan, ya? Naya yatichiri. Naya yatichiri. A ver, bueno, esperen un ratito. Ya he cerrado todos mis registros. Ya, ahora sí, a ver, khitisa? Naya yatichiri. Ya, aski urukipan kullaka. Aski urukipan yatichiri. Phuqhat sutimasti? Ana Elba María Caperca. Kawkitatasa? Tacna. Tacna. Kuna luriritasa? Yatichiri. Kawkit yatichta? Kawkins yatichta? Yatichiri. Kawkins yatichta? ¿Dónde enseñas? ¿Dónde enseño? En escuela, en la escuela. Este, yatichi. Uma, no uses. Jichhürux kuna urusa? Jichhüru ñanqha uruwa. Kuna maranktansa? Ya, es este, 2000, entonces, 25. 25. Kuna phaxsinktansa? Kuna phaxsinktansa, kuna phaxsin. El año. Ya, no es suficiente, Ana. Lo siento. Gracias, maestro. Khitimpis? ¿Alguien más? Ya, entonces ahí terminamos. ¿Quién es? Yatichiri. Sí, Sofía. Yatichiri, ¿cómo podemos recuperar, este, el examen o? Siguiente versión, al año. Pucha, por favor, profe, no puedo volver a dar examen. No, tenían suficiente tiempo para practicar. Hemos estado 4 meses aprendiendo todo esto, ¿no? Y es las preguntas básicas, lo que hemos hecho, todo lo que hemos aprendido, ¿ya? No podemos, este, yatichiri, por favor, este, no. No, ya. Walik, taqini, jallallakipan, aymar yatiqäwimp sarantasipkakim, sigan practicando, sigan enseñando, sigan difundiendo lo que es el idioma aymara, ¿ya? Estos meses ha sido tal vez no suficiente para el aprendizaje del idioma aymara, pero recordarán ustedes, el primer día les he indicado, el aprendizaje de un idioma no es solamente ir a la clase y aprender, sino es practicar, ¿ya? Hay que practicar y practicar, incluso no solamente lo que es el idioma, sino tienen que aprender lo que es la cultura, ¿ya? Entonces, solamente así van a poder aprender lo que es el idioma aymara, ¿ya? Recién voy a revisar las tareas que han enviado, los que han enviado. Voy a corroborar las listas, los que han dado examen y los que han enviado todas las tareas. En una semana voy a mandar la lista de quienes han sido aprobados para lo que es la certificación, ¿ya? Y si no están en la lista, puede haber algún error, me hacen notar y simplemente, si no han cumplido con los requisitos mínimos, nos vemos al año en mes de enero o febrero para la novena versión de lo que es el idioma aymara. ¿Listo? Walik, jikisiñkam taqini, jallallakipan, yaqha urkam taqini. ¿Ya? Jikisiñkam, jikisiñkam. Jikisiñkam. Yatichiri.